berarti rencana gue mau dikeburi namanya kayak. Kan kurang mau reklamasi. Reklamasi sekaligus bro arah pasir mati. Kalau itu lubang baik kan lemak kayak sama si dia di Bandung. Gue limpimin kayak hukum ya. Ada di tambangan sebenarnya bukan toko pada akhirnya kasih lebih jauh namanya dia mana kan Siap hukum sih mana. cara kayak produktif lah bahasanya lemajit kayak harus dikontrak kayu buka main lah main dia akan kebuangnya dan sebagian orang kan Betul lah bang. ya kalau tahu orang di sisi minggu di kono tapi orang ada yang bisa kadoan dari gitu